Bonjour, je m'appelle Jean-Philippe Kraut. Je suis originaire de Wallenheim et j'habite toujours le village. J'ai 52 ans, je suis conducteur de train de métier. Ich fahre Straßburg über Paris, ich fahre im Nordrest vom Land. Das heißt von Leuterbori nach auf Basel bis auf Dijon, neben auf Paris, Thionville et dem quartier. Accessoirement, je cultive quelques lopins de terre. Donc, principalement en légumes. L'Alsace, c'est ma patrie. C'est ma patrie, c'est mon pays, c'est mon lieu de vie, c'est mon espace vital. Voilà, donc j'y tiens beaucoup. Et j'ai l'impression qu'elle est en train de changer. C'est une culture. Maintenant, la langue, comme j'appelle ça, le dialecte se perd, certes. C'est une évolution de la société. Mais voilà, il faut garder la culture régionale. Donc, son agriculture, son économie, mais surtout aussi sa quiétude, son espace vital, parce que voilà, on a l'impression d'être presque exilé en Alsace. Il n'y a pas de pire exil que d'être exilé chez soi, parce qu'elle change. Ouais. Et très rapidement, avec, comme chantait Remes und seine Band, l'Autobahn frisst der ganz Frotz. Et c'est en train de se passer, quoi. C'est cette chanson-là, spécialement, qui va me marquer quand j'étais gamin. Et donc, voilà, j'y pense assez régulièrement. Et j'ai l'impression que c'est en train de se passer. Des autoroutes, des zones industrielles, l'évolution de la croissance de la population. Parce qu'on est quand même la région, 19e région la plus peuplée de France en matière d'habitants au kilomètre carré. Et cette évolution, elle a eu lieu ces 20-30 dernières années. Avant, elle était assez stable et c'est avec, je pense que c'est l'autoroute qui a amené tout ça. Les paysages qui changent, les villages qui changent, les gens aussi changent parce qu'il y a diverses cultures qui arrivent. Et donc, on perd un peu cette Alsace d'il y a 40-50 ans en arrière. Hein. Mon village, voilà, pendant presque 200 ans, il n'y a pas eu d'évolution de l'habitat, de nombre de maisons. Et c'est ces 50 dernières années où il y a eu une croissance phénoménale. Je parcours, avec les trains, je parcours quand même une grande partie du nord-est. Vous n'avez pas cette évolution dans la Meuse, par exemple, ni en Lorraine. Aujourd'hui, je sors de l'église de Wallenheim, je peux aller jusqu'à la cathédrale de Strasbourg sans sortir des réverbères. C'est un peu dommage. Bon, l'Alsace est une région riche, les villages sont très rapprochés par rapport à d'autres régions. Mais là, en 50 ans, 40 ans, ça s'est développé d'une manière phénoménale. Vous allez dans la Charente, il y a 30-35 habitants au kilomètre carré. Ils cherchent à vendre des terrains pour attirer des gens. Parce qu'il faut sauver l'école, il faut sauver les hôpitaux. Ce qu'on n'a pas ici chez nous, enfin en Alsace. On essaye par diverses associations de recréer une ambiance alsacienne, mais elle va se perdre dans 30-40 ans, on n'en reparlera plus. Je sais pas comment expliquer, c'est un sentiment quoi, que j'ai.
Vous changez le paysage en créant des zones industrielles et commerciales. Vous attirez des gens d'autres cultures. Donc la culture se mélange, elle se déconcentre, elle se dilue, voilà. Alors que dans d'autres régions, c'est aussi un problème, je pense, politique d'urbanisation. Ici, on a des infrastructures, donc les entreprises viennent ici, ça ramène du monde, il y a du travail, et donc ça dilue la culture régionale. Je suis peut-être un peu nostalgique aussi, mais j'ai l'impression qu'on est en train de la perdre. Et puis, bon, c'est dans l'évolution du temps, il faudra faire avec. Il y a des gens comme moi qui essayent de la garder, enfin, qui veulent la garder, mais est-ce qu'ils la gardent? C'est principalement, à mon avis, c'est très économique tout ça. C'est une terre riche, il y a de l'activité, donc les gens s'installent, et puis voilà, les gens n'en ont rien à faire quelque part de la culture. C'est principalement, voilà, c'est prospère, on peut faire fortune. Au détriment de l'espace vital, de la culture régionale, de la culture religieuse, de la culture culinaire, un peu de tout. Parce qu'on n'est plus attaché vraiment à la culture. Je pense qu'il y a aussi une influence des médias, des réseaux sociaux. Et donc tout ça dilue, et puis voilà, on prend ce qui est bon, ce qui nous fait plaisir à l'instant T, et puis on ne regarde pas en arrière ce qu'il y a eu, ce qu'on peut essayer de le préserver. Et c'est pareil dans la nature. On prend le meilleur, on laisse ce qui nous intéresse, et puis on s'en fout du reste, quelque part. Et donc, que ce soit au niveau écologique ou climat, dans l'immédiat, c'est ce qui m'intéresse, je prends, et tout le reste, on verra après. Après, ce sera peut-être trop tard. Si tu as envie de préserver quelque chose, tu fais en sorte de calmer ce qui se passe autour et de laisser rentrer au compte-gouttes, je ne vais pas dire les gens, mais les nouvelles modes, les nouvelles activités, tu essaies de préserver. Et ça suffit. Enfant. C'est Elsasser. Man wohnt nicht mehr recht. Und j'ai appris le français à l'école, à l'âge de 5 ans, 6 ans. Je pense toujours en alsacien et je traduis. On a ce réflexe de Elsassisch danke. Und wenn man es spricht, übersetzt man es. Des fois, c'est ces petits soucis de 14 jours ou de 15 jours. Les Alsaciens ont ce petit problème parce qu'ils ont du mal à traduire. 14 heures oder dans 15 jours. Il y a encore beaucoup de gens que je côtoie qui parlent alsacien. Est-ce que je ne côtoie que ces gens-là parce qu'ils parlent alsacien? Ça, c'est peut-être un réflexe aussi. Mais il y a encore des gens qui parlent alsacien. Il y a encore quelques manœuvres de train ou d'autres où on parle alsacien. Il y a même façon de parler, des collègues d'origine étrangère qui ont pris ce réflexe de Europe c'est le pays, des gens d'origine arabe nord de l'Afrique, qui utilisent quelques mots en alsacien. Bon, ça se perd. C'était encore plus vrai il y a 10 ans, maintenant moins. Mais c'est le pays ou fort, j'utilisais ces termes-là encore. Je
Je pense que c'est un ensemble, hein. C'est géographique, les gens qui se mélangent, c'est politique. Parce qu'on n'a pas... c'est politique économique surtout. Mais après, c'est aussi dans l'air du temps, hein. Ça se fait naturellement, quelque part. C'est un peu différent, je trouve, de l'autre côté du Rhin. Je côtoie quelques Allemands. C'est pas l'Alsace. C'est pas l'Alsace non plus, hein. L'Alsace, c'est très... pour moi, c'est très local. On est français, mais c'est pas la France. Ouais. Moi, c'est Elsasser. Moi, c'est Französisch. Moi, c'est que Franzose. C'est Französisch. Moi, c'est nicht geschworen, ne? Und keine Preise. Wir sind geschworen, wir sind keine Preise, wir sind Elsasser und sind Französisch. Wir sind aber auch keine Franzosen. Nein, wir sind Elsasser, fertig. Das ist kompliziert. Das ist kompliziert, ja, effektiv. Mein Name ist Suisse kommt. Wir können höchstens noch reden von in unseren Kindern davon, aber einmal ist fertig, wenn wir nicht da sind, die Jüngeren, hat sie alles verdient und dann kann man es höchstens noch lesen im Buch oder in der Geschichte und dann ist fertig. Wir sind 5 Kinder daheim, das Jüngste ist in die Schule gekommen mit 3 und dort haben sie gesagt, haben sie es verboten, mehr oder weniger empfohlen für Französisch reden mit ihnen, dass sie schneller lernen. Und als jetzt auch nicht mehr, sie keinen Reflex mehr für elsässische Antwort geben. Sie ist 77 geboren. Verboten nicht direkt empfohlen worden für Französisch reden mit ihnen, dass sie schneller lernen. Und mit dem, dass wir erst später in die Schule kommen, mit 6, mit 5 oder 6, haben wir lernen lesen, schreiben, raren, Französisch reden in Zeit von einem halben Jahr. Es ist manchmal auch vorgekommen, dass einer nicht aus der Toilette gekannt hat und hat halt das Laufen lassen hinter den Tisch. Weil das nicht sagen können, ja. Das ist rum. Bei Elsässisch reden, es ist nicht nur das Reden, es ist eine Kultur hinten dran und das sollte man Lieder, Geschichte, Kontine, wie man es geht hat. Ich weiß jetzt, ich finde das Wort nicht auf Elsässisch. Voilà. Das sollte man behalten, dass wenn die Kinder in so ein Fest kommen und etwas sagen, dass es und dann haben wir auch immer Plaisir fürs wieder seinen Kindern erzählen und beibringen. Und das hat nur die Kultur ein bisschen helfen. Astronomie, ja, da bin ich dabei. Da bin ich dabei und das ist es gehört dazu, es ist unser Ensemble und wir reisen nicht schlecht im Elsass und es bekannt sind und es ist bekannt, aber es muss bleiben und dass das weitergeht. Wenn man es versteckt, auf einmal verschwindet es. Dann sollte man vielleicht ein bisschen zurückkommen auf manches Dings und uns wieder ans Döslehr bringen. So wie wir gemeint haben, in der Schule wieder Elsässisch lehren, Elsässisch reden. Die Spitäler hätten wir vor 20 Jahren noch das Personal eingestellt, wenn sie einen Elsässisch kennen. Das ist schied rum. Das pusht man nicht mehr. Die jüngeren älteren Leute, wie heute im Spital sind, die reden alle Französisch. Und davor hätten wir Personal mehr haben, wie Elsässisch geredet, wie die nicht Elsässisch nicht Französisch verstanden haben. Die Leute mischen und dann ist fertig.
wie das englische Ding ein Wahlspruch praktisch ist. Warum ist eigentlich ein Wahlspruch geworden? Weil es ist einmal so dezidiert war und heute reden es alle. Und heute, wenn man in der Wirtschaft etwas will wahren, muss man Englisch kennen. Das Deutsche ein bisschen weniger und ist fertig. Der Rest über Französisch, wenn er Französisch und Deutsch kennen, kommen wir noch nicht weit in der Waldwirtschaft. Es ist so. Meine Schwester hat einen Freund, wie vom Norden vom Land ist. Ja, nun können wir schon im Elsassisch reden am Sonntag. Wenn wir alle beieinander sitzen, sonst versteht der Karl nichts, nur reden alle Französisch. Ja, wenn er nicht in Deutschland, wenn er Deutsch redet, wenn er ins Frankreich geht, wenn er Französisch redet. Wenn die Franzosen kommen ins Elsass, müssen wir Französisch reden mitten. Und wenn die Deutschen kommen, müssen wir Deutsch reden mitten. Aber das geht ein bisschen besser, wie es im Elsassischen gleicht. Aber es ist so, voilà, man kann uns nicht. Und bevor ich reingekommen habe ich Elsassisch geredet. Im ersten Moment, aber im dritten Wort ist schon Französisch geworden. Und komme jetzt halt für so eine Aufnahme über unsere Kultur und was verdeckeln noch mal Französisch reden, wenn ich reinkomme. Da fängt es an, wenn man so will. Früher bin ich auf die Bahn gegangen, habe Elsassisch geredet. Heute heißt es, pardon, je comprends pas. Der Bahn redet noch Elsassisch, ja, aber es sind nicht nur die letzten Billets, die derniers Résistants, wie. Aber voilà, es ist rum. Es ist rum. Jetzt in der Landwirtschaft hat man noch mehr Leute wie Elsassisch reden. Warum? Die arbeiten auch nur unter sich. Und wenn er in ein Geschäft kommt, ein Landwirtschaftsgeschäft, ist es auch wieder Kinder von Landwirten, wie die Heime Elsassisch reden. Da bleibt es ein bisschen. Aber in den anderen Geschäften ist es so rum. Ist es in den kleinen Läden noch, wie am fertig sind in den nächsten 10 Jahren, wie ältere Freundin ist. Du kannst noch ein bisschen Elsassisch reden, der Rest ist fertig. Wenn sie einen Lehrling haben, ist es rum. Das redet noch Französisch und dann wird sie gewähnt und dann verliert sie sich. Jetzt muss man dazu mitmachen. In 30 Jahren bin ich nicht mehr da. Noch man es halt lösen. Wenn man den Kampf aufgibt, ist er verloren. Das ist schon mal sicher. Man muss kämpfen bis an Sand. Aber wie ist Sand? Wenn wieder alle Elsassisch reden, da glaube ich nicht dran. Da ist der ewige Kampf. Garde à l'esprit, que Remme seine Band gesungen hat. Elsass, dein Land, die Autobahn frisst dich ganz frotz. Deine Sprache soll nicht sterben, der Elsass du musst leben. Das ist meine Mut la fin in der Antwort.